Siemanko, dzisiaj witam was Ochawiskop i dzisiaj nagramy sobie Shake and Fidget. To będzie mój pierwszy odcinek z intrem, więc zaczynajmy. Będę stopować w każdym czasie tutaj, ale na razie zaatakujemy sobie mojego kolegę. Tutaj w gildii go łatwiej wyszukać. Dochodźcie do gildii Lordzi Madhewa, ja za niedługo też tam będę. Polecam. Zaatakujemy sobie szkieleta bojowego, bo jest najbardziej zbliżonym do mnie poziomie. Bo ja mam 11, a on ma 8. Pominiemy sobie walkę. Wygraliśmy. O. Może następnym razem zaatakujemy Madhewa. Ale tutaj możemy. Tutaj nabieram tak, że dostała najwięcej doświadczenia. Wow. I to zostaje się w dwóch. Ale to najwięcej doświadczenia. Ale to jest... Nie wiem, co to daje, ale przyjmuję. Dobra, a teraz zastopujemy sobie. Już jest po walce. Wygraliśmy z tym potworem. Zdobyliśmy łup 7 pieniążków i jakieś takie coś. Zobaczymy, do czego to służy. O, co to jest? Co to jest? Odblokowano. O, fajnie, odblokowaliśmy. Więc tutaj zobaczymy sobie. O. A, to było do otworzenia tego. O, dobra. Bezczeszczone katakumby poziom 1 z 10. Tylko stawisz pierwszy krok wewnątrz zakapturzonej krypty. W ciemności przez tobą materializuje się potężna dusza obrzydliwa. Zjawa próbuje napędzić ci strach. Okej. O, dobra, to zjawa, kurde, pomijam. Przegraliśmy. Ta zakapturzona zjawa jest, kurde, jakaś super dobra. Dobra, musimy się uzbroić jeszcze do niej. Nie damy rady. Oj, teraz jesteśmy już gotowi na to, żeby zawalczyć z Madhewem. Założę się, że przegramy, ale zawsze jakoś tam będzie fajnie. Oj, przegraliśmy ze 2 hitami. Ale mało straciliśmy. Dobra, więc zdobywamy jeszcze więcej. Doświadczenia dużo. Doświadczenia dużo chcemy. Doświadczenia poziom 11. Może coś kupimy jakieś dobrego. Słabe. I słabe. Dobra, jeszcze sprawdzimy tego. To jest słabe. O, to jest dobre, ale musimy na to zarobić. Zarobimy na to. O, to jeszcze lepsze. Albo nie siła, lepsza inteligencja. A więc dobrze, teraz ten przerwę. Zakończyła się bitwa z Miśkiem. No i mamy łupy, więc możemy rozpoczynać następne. Sprawdzamy ilość doświadczenia, ile dostaniemy. I z tego wybieramy, któremu możemy przyjąć.
A nie, nic nie mam do kupienia. Więc stop. Już się skończyło. Jesteśmy 3 złota. Dobra, może czas kogoś zaatakować tutaj. Wpieszmy sobie na przykład może tego. Zaatakuj, dawaj go. Pominę. Kurde, wygrał. Możemy poziom 13, mamy 11. Traciliśmy tyle, co zrobiliśmy wcześniej. Okej, więc teraz możemy sobie... Ja, źle wcisnąłem. Tu. Tutaj. Nie, tutaj. Wstrzymujemy i stopujemy. Teraz walczymy właśnie z takim golemem. Pominiemy. Okej. No i już chyba skończymy. Długi był ten odcinek, więc bye.